Hello， 大家好，欢迎大家收看林主任的国语频道。那今天呢，老师会跟大家介绍这个 SBM 的 BM 的第4题，叫 Bahasa Melayu Standard， 就是说考试会给你一个马来古文，叫你翻译变成现代的马来文。而今天老师提的这个 Komsa 是关系到 Form 5的，叫 Burung Terbang di Pipiskan Lada。今天是第2堂课 ，OK？ 这样老师继续讲故事了。好，来，我们先看它的题目好吗？来题目啊 baca petikan bahasa Melayu klasik di bawah dengan teliti, kemudian tulis semula petikan tersebut dalam bahasa Melayu standard tanpa mengubah bentuk dan maksud asalnya， 就是读以下的古文，然后把它变成现代的马来文，然后不要改变它任何的意思的。好，这样我们开始听故事了哈。这个是你的课本27到28面的，来，老师一句一句跟大家解释。好，还记得上一集的故事提到吗？就是那个Siam要攻打马六甲了，对不对？好，这样我们来开始继续看这个故事。Maka dipersembahkan orang ke bawah duri Sultan Muzaffar Shah。dipersembahkan 的意思叫报告，马六甲的人就跟这个 Sultan Muzaffar Shah 报告 bahwa Raja Benua Siam menitahkan Hulu Barang Awi Chakri namanya， 就是这个 Siam 的这个王上下令他的将军 Awi Chakri 继续 membawa rakyat terlalu banyak tiada terpemanai banyaknya berjalan darat terus ke Hulu Pahang， 就是这个他们跟那个苏丹报告的时候就说，那个阿维贾克里哦 ，OK， 带了很多很多的人。Tiada terpemanai 的意思叫做无法计算，就是很多的人沿路走到彭亨州了，要来攻打我们的马六甲了哈。这样我们来看一下如何翻译。Kemudian pada lalu dipersembahkan orang kepada kebawah duri Sultan Muzaffar Shah bahwa Raja Benua Siam menitahkan hulu barangnya Awi Chakri namanya membawa rakyat terlalu 或者 sangat sungguh amat banyak 或者 ramai tidak terkira banyaknya 或者 tidak terkira ramainya tidak terkira jumlahnya berjalan mengikut jalan darat terus ke Hulu Pahang， 就是说这群人就马上跟苏丹报告，他讲那个阿维查克里哦，来自那个Siam的，带了算不到的人，就是代表很多很多人，沿路走到彭亨州了，要攻打我们的马六甲了。好，这样苏丹听到就要马上备战了，对不对？这样苏丹这样做，所以我们看下一个句子 ，Maka telah Sultan Muzaffar Shah mendengar kabar itu， 苏丹一听了那个消息过后 ，Maka Baginda menyuruh menghimpunkan 叫集合 segala rakyat Teluk Rantau， 大家记住 Teluk Rantau 的意思叫做所有地区，就是马六甲占领了很多很多的地区的那时候，所以 Teluk Rantau 就是只要是马六甲殖民地的地区的人民 ，OK 明白吗？好。berhimpun ke Melaka 都要来马六甲这个集合哈，所以苏丹听了那个消息过后，就下令所有地区的人都要来马六甲集合，准备备战。这样怎么样翻译？我们来看一下。来 lalu 或者 kemudian Sultan Muzaffar Shah mendengar kabar itu 或者 kabar tersebut lalu 或者 kemudian Baginda pun menyuruh orangnya menghimpunkan semua 或者 seluruh rakyat Teluk Rantau berhimpun di Melaka。 OK， 好，这样来我们来看下一段，下一段也是27到28面的，大家可以看这课本。然后这一题呢是4分的，来，老师要继续讲故事了哈。来，你看一下这一个第一句啊。Dan akan Tun Perak membawa orang Klang ke Melaka dengan anak isterinya sekali。 突然间来有一个人，那个人叫Tun Perak。OK， 老师给大家一个概念哦，其实Tun Perak哦可以说是我们华人里面的 OK， 就是华人有很厉害的军师三国叫诸葛亮。Tun Perak 就是马来人的诸葛亮，很厉害的一个人来的。OK， 明白吗？很厉害打仗，很厉害谋略的一个人。OK， 大家先有这个印象先。OK， 好，叫我们看一下它的翻译哈。Seterusnya 或者 sementara itu Tun Perak membawa orang 或者 penduduk Kelang ke Melaka
bersama-sama 或者 dengan anak dan istri mereka sekali。这个敦培拉就很奇怪，他带着他的欧朗克朗去到马六甲集合，可是所有的人都带着自己的老婆跟孩子一起去到马六甲集合。OK， 可以吗？好，看下一句。Maka orang Klang berdatang sembah 的意思叫参见王上 ，OK？ kepada Sultan， 就所有的 orang Klang 就参见苏丹。Ya tuanku, segala teruk rantau yang lain, semuanya menghadap dengan laki-laki juga akan patih sekalian dibawa oleh Tun Perak dengan perempuan sekali。好，什么意思呢？他讲。我的主人就是苏丹，他讲所有的人都是男生带着男生来的，他讲我们被这个敦培拉带过来的，我们带买女生过来。好，让我们来看一下怎么样翻译哈。Kemudian 或者 lalu orang Klang berdatang sembah kepada Sultan. Ya tuanku.Semua teruk rantau yang lain menghadap dengan laki-laki 或者 lelaki sahaja. Namun batik sekalian dibawa oleh Tun Perak dengan perempuan sekali. 他讲，我的主人苏丹，他讲所有其他地区都是男生来而已，而我们被敦培拉带过来的，我们带满女生一起过来。OK。可以吗？这样的翻译是这样。这样为什么还带女生过来呢？这样期待老师下一堂课，老师会跟大家做解释。好，在这边有一个 tips 要告诉大家 ，tips frasa telur rantau dalam teks cerita ini merujuk seluruh kawasan takluk Melaka。就是这个德洛兰道的意思，就是所有马六甲的殖民地，所以它是所有地区。马六甲的殖民地的所有地区，所以他用德洛兰道来代替。所以你查字典的话，德洛兰道是全部地区的意思。OK， 可以吗？好，这样今天老师的讲解就到这个地方。期待老师下一支影片跟林主任一起每周学国语，考试不垫底。感谢大家收看。OK， 我们下一支影片见，拜拜。Hello，OK， 刚刚林主任的这个讲解呢，都是来自于以下这两本书啊，这个是封面跟封底哦，很漂亮的一个设计来的。然后这两本书呢，是由3个很厉害、很资深的国语老师编写的。OK， 第一个呢叫做 Cikgu Rohaiza Osman，OK， 然后第二个是 Cikgu Tan Siao， 第三个是 Cikgu Zainab Abdullah。然后这3个很资深的这个国语老师呢，他已经编写了 Form 4跟 Form 5的 Bahasa Melayu Standard， 从你课本的第一段第一句到课本的最后一段的最后一句，都全部翻译好了。所以在这边老师强烈建议大家可以买这2本书来收藏，因为它也不会很贵的。你买了过后，你可以用大概2年。然后去学习里面的 Bahasa Melayu Standard， 作为你这个 Bahasa Melayu Standard 的这个宝典，因为它也不会很贵哈，就是一本5块9。如果你是沙巴沙拉瓦的，是一本是6块9 ，OK， 应该吗？就是这样的情况哈，所以大家可以跟朋友一起 sharing 这个知识 ，OK， 因为这2本书真的帮到老师研究 Bahasa Melayu Standard， OK， 很多 ，OK， 可以吗？好。所以在这边强烈建议大家可以 scan 这个 QR code， 然后去就是订购这2本书，然后收为自己的国语知识的这个宝典。OK， 好，这样今天老师的这个讲解就到这个地方，好，拜拜。